Mana ia anak? Hancana tinggal. Mana hancana teh? Allah, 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 Allah. Allah, mana? Sanu apal hancana? Kedie. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وعلى نية القبول وتمام كل سور ومامول جالبة لكل خير ودافعة من كل شر وزادة محبة في شرف الحبيب سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شهود الله له الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dengan arwah al-malaikah wal muqarrabin wal karubin alaihi wassalatu wassalam dengan arwah al-awliya wal ulama wal salihin. As-siddiqin muqarrabin radhiyallahu ajma'in Allahumma ajid darajatuhum wa jannahum bi barakatil musarrim wa lahum alim wa barakatun karamatin min syafa'atihim wa madana bi madadihim syukrulillahi lahumul fatiha. Om Shaykhina Hasanil wa Zabajina radiyallahu ajma'in anallaha yukhrijul jadina jannah wa anfuna bi anwar min sarri ma'lum ma'lum wa anfuna madim wa shafa'atim wa madana bi madadim syurullahi lahumul fatiha Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Malikum dinakana amriyakana fin syurullahi wassalim syurullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa arwahi jami' man dhukira fi hadzal kitabil 'adzim min al-anbiya'i al-mursalin wal mala'ikah 'alaihimus salatu wassalamu 'ala awliya'i al-salihin radhiyallahu 'anhum wal mu'minina wal mu'minati wal muslimin muslimat anallahu yaghfiru lahum wa yarhamuhum min darajatil jannah
وانفعنا بما انزل مولود معلم كرم كرم مدين شفاعة محمد نبي مدين مشهور الله نمول فاتحة الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله من الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل الله آمين. سيدنا الحاضر سيدنا مولانا الإمام الجليل أوت العباد والبلاد سيدنا الإمام عبدنا بن الحداد رضي الله عنه ورضاه ونفعنا به وبعلومه وعاد علينا من بركة وكرامة وشفاعة ومدنا بأمة الشر إلا إله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسد لساني وهدي قلبي وسد لساني وهدي قلبي وسد لساني وهدي قلبي بحق القرآن العظيم والرسول الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك ما علمتني وردده إلي عند الاحتياج برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين وافتح لنا بفتوح الأولى والشهداء الصالحين وافتح لنا بفتوح الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم انصر عيب المعلم عني ولا تذهب بركة حلم عني. اللهم انصر عيب المعلم عني ولا تذهب بركة حلم عني. اللهم انصر عيب المعلم عني ولا تذهب بركة حلم عني. يا ميسر يسر يا مدبر مدبر يا مسهل مسهل اسرع على القران صلى الله عليه وسلم بشير نذير. يا ميسر يسر يا مدبر مدبر يا مسهل مسهل اسرع على القران صلى الله عليه وسلم بشير نذير. يا ميسر يسر يا مدبر مدبر يا مسهل مسهل اسرع على القران صلى الله عليه وسلم بشير نذير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مبدي مقاليد الامم كلها واليه يرجع الامر كله. يا فتاح يا عليم افتح علي فتحا قريبا. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم. اللهم لا تؤاخذنا بجريرة واصلح علينا وسريرة واجعلنا مما يدعو اليك على بصيرة. رب زدني علما وسعني في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلني وجها في الدنيا والاخره من المقربين. يا كثير النوال حسنا في عالي وقوما بلا زوال مبدعا بلا مثال. لقد الحمد لله ربنا انفعنا بما علمتنا ربنا علمنا الذين فهم الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال اهل النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم اجعلنا نفسي مطمئنه تؤمن بلقائك وتقوم بعطائك وترضى بقضائك. اللهم اجعلنا نفسي مطمئنه تؤمن بلقائك وتقوم بعطائك وترضى بقضائك. اللهم اجعلنا نفسي مطمئنه تؤمن بلقائك وتقوم بعطائك وترضى بقضائك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Para jemaah sekalian dan juga segenap muslimin muslimat, muhibbin muhibbat, muridin muridat dimanapun berada, rahimakumullah wa hafizakum wa rahakum wa baraka lana
ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. الحمد لله hari ini kita diberi anugerah oleh Allah yang sangat besar sekali, yaitu kita diberi hidayah dan taufik bisa hadir dalam majelis ilmunya, dalam majelis zikir kepadanya, bisa bersilaturahmi dengan hamba-hamba Allah yang beriman, hamba-hamba Allah yang saleh, baik yang masih hidup maupun yang sudah wafat, wabil khusus dengan Sayyiduna wa Maulana Mama Eyang Raden Muhammad Zarkasyi radhiyallahu ta'ala anhu dan ahlul baitnya yang ada di lingkungan makom yang mulia ini. Semoga kita semua mendapatkan segala keberkahan, rahmat dan segala anugerah yang Allah hujankan. Kita akan meneruskan hancat kita di dalam mengkaji kitab Risalah Mu'awanah karangan al-imam al-arif billah al-wasil al-musi usul ibadi wal bilad Qutbul Irsyad Sayyiduna wa Maulana al-imam Abdullah bin Alwi al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu wa radhah. Semoga kita mendapatkan ilmu yang manfaat, semoga kita bisa mengamalkannya dengan sebaik-baiknya, dan kita sampai kepada buahnya, dan kita semoga mendapatkan syafaat dan keberkahan cahaya dan anwar dari sahibul kitab. Di dalam kitabnya beliau menjelaskan, setelah beliau menjelaskan faktor-faktor penyebab yang menguatkan keyakinan, yaitu tiga faktor penyebab yang sudah kita lewati. Kita ulangi, yang pertama yang menjadi faktor penyebab kuatnya keyakinan, sempurnanya keyakinan adalah kita rajin mendengar, rajin mentadabburi ayat-ayat Allah di dalam Al-Qur'anul Karim dan juga hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan kepada keagungan Allah dan kesempurnaannya, yang menunjukkan kepada kemahatakaburannya Allah, maha tingginya Allah, dan maha esanya Allah dengan menciptakan dan dengan memerintah dan dengan menguasai dan dengan memaksa segala suatu makhluknya. Lalu juga rajin mentadabburi dengan sebenar-benarnya terhadap makna hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan kepada kebenarannya para utusan-utusan Allah dan kesempurnaannya utusan-utusan Allah dan mukjizat-mukjizatnya para utusan Allah, dan juga menghayati akibat yang fatal, akibat yang buruk
yang telah terjadi, yang telah menimpa orang-orang yang memusuhi para utusan Allah di setiap masanya. Juga rajin menghayati dengan sebenar-benarnya kepada makna hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang hari akhir, tentang ganjaran-ganjaran yang Allah janjikan kepada hamba-hambanya yang berbuat kebaikan, yang bertakwa, dan juga siksaan-siksaan terhadap orang-orang yang berbuat kejelekan, yang kufur, yang musyrik, yang maksiat. Nah, ini faktor penyebab yang pertama, cara untuk menguatkan keyakinan kita. Lalu faktor penyebab yang kedua, cara untuk menguatkan keyakinan kita adalah kita rajin mentafakuri semua malakut langit dan malakutnya bumi, rajin mentafakuri keajaiban-keajaiban ciptaan Allah, keajaiban-keajaiban alam semesta ini, rahasia-rahasia hikmah yang terkandung di dalam ciptaan Allah. Nah, rajin mentafakurinya. Ini sebab yang kedua yang menguatkan keyakinan. Sebab yang ketiga yang menguatkan keyakinan, kita semuanya rajin mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, baik yang fardu maupun yang sunnah, dan juga menjauhi segala hal yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, baik yang haram maupun yang makruh. Zahir kita dan batin kita harus sama, dan zahir kita, batin kita harus sama sesuai dengan ketentuan keimanan kita semuanya. Bukan ibadah hanya secara zahir semata, tapi zahir dan batin kita harus sama. Nah, dengan cara ini maka keyakinan kita akan bertambah, menguat. Tapi kalau kita melalaikan perintah Allah, berani melalaikan yang wajib terutama, ya, kalau berani melalaikan yang sunnah bisa mengakibatkan keberanian melalaikan yang wajib, atau juga berani melakukan maksiat dengan sengaja, ya. Dan ketahuilah, keberanian melakukan yang makruh itu bisa menyeret kepada keberanian hati kita, ya, melakukan yang haram. Ya, pelan-pelan akhirnya berani maksiat. Seperti pelan-pelan tadinya kita berani meninggalkan yang sunnah, itu makan sunnah, gak apa-apalah, tidak qobliyah ba'diyah juga, gak sholat witir juga, itu mah sunnah. Gak apa-apa, kita tidak rajin baca Quran juga, itu mah sunnah. Terus, kan? Sunnah ini disepelekan, ditinggalkan. Maka siapa orang yang menyepelekan yang sunnah, itu dia akan mendapatkan bala yang sangat besar, yakni dikasih keberanian hatinya untuk melakukan, untuk meninggalkan yang wajib.
Kan? Siapa yang menyepelekan yang makruh? Sepelekan. Ah, itu makan makruh enggak apa-apa, coba makan sajalah. Dengan itu makan makruh, gitu kan? Lalu dibiasakan seperti itu, maka dia akan mendapatkan bala yang besar, yaitu keberanian untuk melakukan yang haram. Pahami? Artinya dalam menyikapi hal-hal yang disunnahkan, ingat, dan menyikapi hal-hal yang dimakruhkan, kita tetap harus berjuang, berusaha melakukan yang sunnah dan menjauhi yang makruh. Nah, usahakan, kecuali kalau ada udzur, kecuali kalau darurat, kan? Kecuali kalau ada faktor penyebab yang membolehkan kita meninggalkan yang sunnah atau yang membolehkan kita melakukan yang makruh, itu tidak termasuk kepada menyepelekan yang sunnah, tidak termasuk kepada menyepelekan yang makruh. Tapi kalau kita meninggalkan yang sunnah itu dasarnya menyepelekan, sifat menyepelekan itulah yang akan mengakibatkan keberanian kita meninggalkan yang wajib. Begitu pula ketika menyepelekan yang makruh akan menyeret hati kita kepada keberanian melakukan yang haram. Allah, semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan petunjuknya dan kemampuannya untuk bisa melaksanakan segala yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya, baik yang wajib maupun yang sunnah, dan untuk bisa menjauhi segala hal yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya, baik yang haram maupun yang makruh. Kita terus harus berjuang, harus ada cita-cita ingin menjalankan perintah Allah yang wajib yang sunnah. Harus ada cita-cita yang tinggi ingin menjauhi larangan Allah yang haram dan yang makruh. Di dalam hati kita itu harus tumbuh rasa itu, ya. Bukan tumbuhnya keberanian meninggalkan yang sunnah, tumbuhnya keberanian melakukan yang makruh, bukan. Itu bala, itu musibah yang sangat besar, kan? Ingat, ketika kita dikasih keberanian untuk meninggalkan yang sunnah, dikasih keberanian untuk melakukan yang makruh, itu musibah, itu penyakit yang sangat berbahaya sekali, karena akan menyeret kepada keberanian meninggalkan yang wajib dan keberanian melakukan yang haram. Na'udzubillahi min dzalik. Inilah faktor penyebab yang ketiga. Kata Imam Abdullah radhiyallahu taala an, yang bisa menguatkan keyakinan mukmin muslim. Jadi yang tiga ini usahakan lakukan oleh kita, ya, di hari-hari kita, dan usahakan juga didik keluarga kita, anak-anak kita, murid-murid kita untuk bisa menjalankan yang tiga ini. Siapa yang bisa menjalankan yang tiga ini, maka dia akan diwarisi kesempurnaan keyakinan, ya. Kalau keyakinannya sudah sempurna, maka dia akan mendapatkan anugerah rasa manisnya iman, halawatul iman, manisnya ibadah. Nah, tidak akan mungkin bisa sampai kepada, ya, makom derajat tersebut kalau tidak sempurna dulu iman kita, keyakinan kita. Dan tidak akan bisa sempurna keyakinan ini, kan, kecuali dengan menjalankan tiga faktor penyebabnya. Dan juga kita harus terus rajin berdoa kepada Allah, minta kesempurnaan iman, minta kesempurnaan keyakinan.
Bukan cuma kita minta ditetapkan iman Islam kita saja, tapi kita minta, ya Allah, tetapkanlah iman Islam kami. Ya Allah, jagalah iman Islam kami. Ya Allah, sempurnakanlah iman Islam kami. Sampai martabat ihsan dan kesempurnaan ihsan. Janganlah engkau matikan kami kecuali dalam keadaan sempurna keyakinan kami, keimanan, keislaman dan keihsanan kami. Ini yang harus terus dipinta setiap saat, setiap habis sholat. Mintalah kepada Allah seperti itu. Mintalah. Ya, makanya dalam setiap mau berzikir, para ahli thariqah kan mengajarkan satu doa, Ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Ilahi, wahai Tuhan, anta maqsudi, engkaulah yang kumaksud. Ya, tanamkan dalam hati, engkaulah yang kumaksud. Di dalam penciptaan, ya, jasmani dan rohani hamba, ya, di dalam menciptakannya engkau kepada semua fasilitas-fasilitas, ya, kan, bagi hamba. Dan segala gerak-gerik dalam kehidupan hamba, tidak ada yang hamba maksud kecuali engkau. Seperti yang dikehendaki oleh engkau, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kau tidak menciptakan hamba, kau tidak menciptakan bangsa jin dan segala fasilitasnya termasuk bumi dan seisinya, ya, langit sepenuhnya dan semua malaikat, ya, semuanya, kecuali hamba ini diciptakan untuk bisa mengabdi kepada engkau. Jadi tujuan hanya satu, adalah engkau. Oleh sebab itulah kami memohon, ya, saat ini, ya, ya Allah, yang kumaksud ridha-Mu, ya Allah, wa ridhaka matlubi, ridha-Mu yang kucari. A'tini mahabbataka, berikanlah kepada kami mahabbataka, cintamu. Makna a'tini mahabbataka, berikan kepada kami cintamu, ada dua makna. Makna yang pertama adalah makom yang paling rendah. Apa? Berikan di dalam hati hamba rasa cinta yang sempurna kepadamu. Dan ini makna a'tini mahabbataka. Tapi ini martabat-martabat yang di bawah. Ada lagi martabat yang paling tinggi, yang sempurna, maknanya berikanlah kepada kami cintamu kepadaku. Berikanlah kepadaku mahabbataka, cintamu li kepadaku. Dan kalau makna yang pertama a'tini mahabbataka, berikan kepada hamba, ya, mahabbatilaka, cintaku padamu, itu makna mahabbataka. Lalu yang kedua, berikan kepadaku cintamu kepadaku. Wa ma'rifataka, dan berikan kepadaku ma'rifat kepadamu. Ya. Apa ma'rifat? Mengenalmu. Ma'rifat ini mengenalmu dengan sebetul-betulnya pengenalan. Sampainya hati kita kepada Allah Jalla Jalaluhu wahda, musyahadahnya hati kita kepada nur tajallinya Allah Jalla Jalaluhu wahda. Ini yang diminta oleh kita. Nah, apa yang diminta dalam doa tersebut? Nah, ingat, apa yang diminta dalam doa tersebut maknanya minta kesempurnaan. Karena ma'rifat itu ibaratun. Kan?
kita bisa cinta kepada Allah, Allah mencintai kita adalah ibaratun an kamalil iman wal yaqin wa an kamalil islam wa an kamalil ihsan, adalah peribahasa daripada kesempurnaan iman, kesempurnaan islam, kesempurnaan ihsan. Dan iman tidak bisa sempurna, islam tidak bisa sempurna tanpa ihsan. Dan kesempurnaan ihsan adalah ma'rifat kepada Allah Jalla Jalalu wahda. Fahami oleh kita semua, mendapatkan cintanya Allah bukan sekedar kita yang cinta kepada Allah, yang belum tentu Allah mencintai kita, tapi Allah mencintai kita. Allah, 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 Allah. Ini doa ya, terus bacakan, terus minta, jangan sampai kita berhenti berdoa ya, meminta kepada Allah. Lalu Al-Imam Abdullah Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, beliau mengatakan selanjutnya, wa min thamaratil yaqin as-sukunu ila wa'dillah. Nanti kalau keyakinan sudah sempurna, maka akan lahirlah buah-buahnya. Apa buah-buahnya? Di antara buahnya yang pertama, hati kita akan merasa tenang dengan janji Allah. Ya. Wa thiqah bi dhamanillah. Yang kedua, hati kita akan teguh kan terhadap jaminan Allah. Ya, memegang teguh terhadap jaminan Allah. Yang ketiga, wal iqbal bi kunhil himma 'ala Allah. Buahnya kan yang akan kita rasakan adalah kita akan dikasih kemampuan untuk menghadapkan segala suatu kita kan kepada Allah. Segalanya dihadapkan kepada Allah. Tidak ada sedikit pun kan celah untuk memberi bagian kepada hawa nafsu kita. Apalagi kepada setan, enggak ada kan. Jasad kita, ruh kita, kekuatan kita, kesehatan kita, kecerdasan kita, dan segala nikmat, segala fungsi anggota kita, segala nikmat yang Allah hujankan kepada jasad kita, kepada batiniah kita, semuanya, harta benda kita, jabatan kita, keluarga kita kan, nanti Allah akan kasih rizki kepada kita kan, kita kan dikasih kemampuan untuk menghadapkan segala sesuatu kita kepada Allah Jalla Jalalu wahda. Hatta hawa nafsu kita disujudkan oleh kita kepada Allah, sehingga semuanya tunduk kepada Allah. Harta kita semuanya dibawa tunduk kepada Allah. Jabatan kita semuanya dibawa tunduk kepada Allah. Keluarga kita semuanya dibawa tunduk kepada Allah kan? Semuanya sajidina lillah, pada sujud kepada Allah Jalla Jalaluhu wahda. Masya Allah, semuanya dikerahkan untuk Allah Jalla Jalaluhu wahda, segalanya, sehingga hawa nafsu tidak dikasih bagian sedikit pun ya, sehingga tidak ada harta benda, tenaga, pikiran dan sebagainya untuk memenuhi hawa nafsu yang terputus daripada kesujudan hawa nafsu ini kepada Allah Jalla Jalaluhu wahda, tidak dikasih oleh kita. Nah, semuanya dipusatkan kepada Allah. Ini makna wal ikbar bikunhil himmah ala Allah. Lalu apa nanti buahnya lagi? Buahnya watarkuma min sya'nihi ayyushghila anillahi ta'ala. Lalu yang keempat akan dikasih buahnya daripada kesempurnaan keyakinan tersebut, apa? Adalah kita akan dikasih kemampuan meninggalkan segala hal yang mana dalam kebiasaannya bisa melupakan hati kita kepada Allah. Dan kita akan dikasih kemampuan untuk meninggalkan segala hal yang kebiasaannya hal tersebut bisa melupakan hati kita kepada Allah. Ini makna watarku ma min sya'nihi
an yushghila 'anillahi ta'ala. Lalu yang keempat, yang kelima, buah daripada keyakinan, jika keyakinan ini sempurna, warruju'u fi kulli hal ila Allah, kita akan dikasih kemampuan untuk kembali kepada Allah dalam segala situasi, kondisi, semuanya kan akan kembali kepada Allah. Ketika kita dapat nikmat, maka kita akan kembali kepada Allah. Ketika kita mendapat musibah, hati kita akan kembali kepada Allah. Kita dikasih ujian, kan, dengan apa saja ujian, kita akan kembali hati kita kepada Allah Jalla Jalal Wahdah ketika keyakinan ini sempurna. Kenapa ketika kita dikasih nikmat malah lupa kepada Allah, malah berani melakukan nikmat yang Allah titipkan kepada kita dipakai maksiat kepada Allah yang memberikan nikmat tersebut? Kenapa? Karena keyakinan kita ini yang belum benar, keyakinan kita ini. Masya Allah. Kenapa ketika dikasih warna-warni musibah, ya, malah kita bukan kembali kepada Allah, bukan sadar, bukan evaluasi, bukan introspeksi diri, di mana tidaklah ada keburukan yang menimpa kita di dunia, di kubur, di akhirat, terkecuali itu ada sebab dosa kita, di mana sebelumnya kita harus introspeksi diri. Lalu kita istighfar dulu ketika ada musibah yang menimpa kita, sekecil apapun, termasuk apa? Rasa tidak enak hati, gitu kan? Walaupun tidak nyata musibahnya, ini musibah ketika hati ini tidak enak. Karena nikmat yang besar diantaranya adalah ketenangan hati. Ketenangan hati ini lebih mahal dari dunia dan seisinya. Maukah kita dikasih segala kekayaan dunia, namun hati kita tidak ditenangkan oleh Allah? Tidak akan. Hati stres, kan? Hati stres. Maka sering terjadi dalam hati kita ada rasa enggak enak hati gitu. Ini apa nih? Enggak enak hati gitu kan? Nah, ini bagian daripada musibah, kan? Yang ini merupakan, kan, buah daripada dosa kita. Buah daripada dosa kita. Bagaimana, ya, caranya? Ketika kita mendapatkan ujian dari Allah, musibah dari Allah, caranya adalah cepat kembali kepada Allah. Cepat kita istighfar. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullah. Terus. Minta ampunan Allah dan niat bertobat kepada Allah dari segala dosa. Baik yang terasa maupun yang tidak terasa, baik yang kita tahu maupun yang tidak kita ketahui, yang mana Allah tetap maha mengetahui kepada apa yang kita tidak ketahui. Allah, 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 Allah. Ya, haknya adalah istighfar. Banyak istighfar, terutama di bulan Rajab yang agung ini, yang dimana para ulama-ulama Allah, ya, terus menghimbau kepada kita semuanya agar lebih memperbanyak istighfar, memperbanyak bertobat, ya, dari segala dosa. Berhenti dari yang namanya maksiat yang kita lakukan, kan? Berhenti daripada kedzaliman-kedzaliman kita kepada sesama. Kita sering menceritakan aib orang. Berhenti bertobat, kan? Kita sering juga melakukan kezaliman, menyakiti hati orang lain, ya. Berhenti walaupun hanya dengan isyarat kita saja, isyarat tangan, isyarat bibir dan sebagainya, hingga orang lain, ya, tersinggung oleh kita. Ini merupakan kezaliman, ya. Berhenti, jangan sampai bikin lagi komen-komen yang menyakiti, menyinggung perasaan orang lain. Berhenti dan ketahuilah bahwa di antara amal yang paling hebat di sisi Allah adalah jabrul khatir. Apa? Jabrul khatir, menjaga perasaan orang lain. Ya? Menambal retaknya perasaan orang lain. Ini jabrul khatir namanya. Ya? Ketika kita mengucapkan atau kita bersikap kepada seseorang yang menurut kita mungkin, menurut kita ini tidak akan menyinggung dia, tidak akan menyakiti dia. Tapi kalau kita hayati dengan jeli, waduh, ini
ada sisi yang kemungkinan dia tersinggung oleh sikap saya, oleh ucapan saya ini, cepatlah ya, tambali retaknya perasaan dia. Kita datangi ya, kita hibur, kita minta maaf gitu kan, kita berbuat kebaikan kepada dia sehingga keretakan perasaannya tertambah lagi. Menambal retaknya perasaan orang lain, amal yang sangat besar. Ada lagi yang lebih besar, apa? Adalah ketika kita mampu menjaga perasaan orang lain. Kan? Tidak menunggu retak dulu. Tapi dari awal kita jaga ucapan kita, jaga tulisan kita, jaga sikap kita, bertemu dengan yang lain. Gitu kan? Kadang-kadang kita lagi marah kepada istri kita, gitu kan? Lalu dibawa-bawa raut wajah marah ini di hadapan orang lain yang sama sekali tidak ada hubungannya dengan kita, sehingga ada orang-orang yang tersinggung. Loh, ini saya ketemu dengan dia mukanya asem banget, padahal sebetulnya kita tidak marah kepada orang-orang yang bertemu dengan kita, kita lagi marah kepada istri kita, gitu kan? Nah, ini harus dijaga sekali, ya, harus dijaga. Jangan sampai kita punya sifat seperti itu, kan? Ketika kita marah, kan? Silakan, selama marah itu karena Allah, kan? Lalu jaga, jangan sampai terbawa raut marah ini kepada orang lain, kan? Sehingga orang lain bisa tersinggung dengan raut wajah kita, kan? Masya Allah. Kadang-kadang kita dikasih penyakit juga, kan? Seperti apa? Seperti sakit gigi. Ketika dikasih sakit gigi, ada yang nanya umpamanya, nggak kita jawab, kan? Padahal kita lagi sakit gigi, bahkan bisa mengeluarkan kata-kata kotor. Lah, tong ngomong-ngomong ganek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawab dulu azan. Asyhadu an la ilaha illallah wa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an أشهد أن محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Azam akan melakukan sholat duhur di waktunya dan kita meneruskan sedikit lagi. Allah, masya Allah. Lalu apa buah daripada keyakinan yang ke 6? Kata Al-Imam Al-Haddad, buah keyakinan yang sempurna yang ke 6 adalah wastifra'u taqati fi ibtigha'i mardhatillah. Kita akan dikasih kemampuan untuk mengerahkan segala kemampuan kita
di dalam mencari ridho Allah. Ya. Kenapa? Tidak ada semangat itu di dalam jiwa kita, kan? Sehingga banyak yang dikikirkan dalam mencari ridho Allah, tenaga dikikirkan, waktu dikikirkan, harta dikikirkan, kecerdasan dikikirkan, dan sebagainya dalam mencari ridho Allah, punya kekuasaan, jabatan dikikirkan, gitu kan? Padahal banyak kesempatan untuk bisa meraih ridho Allah melalui apa yang Allah berikan kepada kita, gitu kan? Warna-warni kemampuan dari berbagai sisi, andai kata itu digunakan, kita bisa mendapatkan ridho Allah. Tapi kita malah mengkikirkannya, gitu kan? Malah mengkikirkannya. Ngaji kita mencari ilmu belang betong, malah berani berhenti daripada mencari ilmu. Malah kadang bersyukur, gitu kan? Yang lain dengar kehujanan waktu berangkat ngaji, kita sementara kita enggak berangkat ngaji, dengar kabar dari teman kita, waduh hujan, tuh saya kecegat banjir, alhamdulillah saya tidak berangkat. Kenapa sampai begini, gitu kan? Kenapa sampai begini, gitu kan? Masya Allah, apa yang mengakibatkan kita tidak semangat untuk mengerahkan segala kemampuan dalam mencari ridho Allah dengan segala kesempatan yang Allah berikan kepada kita, padahal Allah banyak memberi kesempatan kepada kita untuk bisa menggapai ridho Allah. Harta dikikirkan. Ah, saya bukan tidak ingin ngaji, tapi kan sekarang musim hujan. Baru aja tadi saya basuh mobil saya, motor saya. Waduh, kalau sekarang hujan, nanti kotor lagi, saya capek lagi, gitu kan? Innalillah, kita mengkikirkan harta, mengkikirkan tenaga. Allah, Allah, dalam mencari ridho Allah. Duh, saya kalau sering-sering ngaji ini, masya Allah, saya tidak bisa nabung, ya kan? Kenapa habis dipakai ongkos, habis dipakai bensin, ya kan? Kalau sering-sering ngaji, gitu kan? Saya jarangin. Lalu buat apa nabung? Pahami oleh kita. Ya kalau untuk perkara yang urgent-urgent tidak masalah, kan? Tidak masalah. Karena ketidakmampuan kita, karena bentrok dengan masalah yang urgent. Tapi tidak sedikit orang yang nabung itu sebetulnya, kan? Nabung untuk sesuatu yang, ya belum tentulah. Atau hanya untuk kesenangan dunia saja, ya, untuk kesenangan dunia. Jadi kalau banyak duit, saya bisa jalan-jalan sana sini, saya bisa beli itu beli ini segala macam keinginan hawa nafsu, kan? Untuk hal-hal yang urgent dalam kebutuhan hidup saya sebetulnya sudah terpenuhi. Nah, jika sudah terpenuhi segala kebutuhan kita yang urgent-urgent, maka selebihnya gunakanlah oleh kita dipakai mencari ridha Allah. Harta kita ini, ya, pakai ridha, mencari ridha Allah. Dan juga dalam menggunakan kepada hal yang urgent-urgent di dalam kemaslahatan dunia pun juga, maka niatkan ini demi mencari ridha Allah. Sama. Bisnis kita akhirnya diridhai oleh Allah, jabatan kita diridhai oleh Allah, segalanya diridhai oleh Allah. Masya Allah. Jangan sampai Allah meridhai kita hanya di satu bagian saja. Setiap waktu sholat yang 5 waktu, saya sholat, kan? Saya gunakan tenaga saya gunakan pikiran saya gunakan ruh saya, gunakan semua perasaan saya dalam mencari ridho Allah ketika sholat yang 5 waktu. Di luar sholat yang 5 waktu, apakah tidak ada ridho Allah yang patut kamu cari? Ya? Dengan tenagamu, dengan akalmu, dengan jasadmu, dengan ruhmu, dengan batiniahmu, kan? Dengan semua fungsi-fungsi anggota jasadmu, dengan hartamu, dengan jabatanmu, dengan segala hal yang Allah berikan kepadamu, ya, apakah tidak ada ridho Allah yang patut dicari? Nah, ini mencari ridho Allah hanya dalam titik-titik, kan? Ya, sebagian saja di dalam hidupnya. Sementara dalam hal-hal yang lain boleh jadi malah Allah tidak ridho.
Allah tidak ridha dalam menggunakan tenaga. Allah tidak ridha dalam menggunakan waktu. Allah tidak ridha dalam menggunakan harta. Allah tidak ridha dalam menggunakan kebijakan-kebijakan dan kekuasaan. Allah tidak ridha, ingat, dalam menggunakan semua titipan Allah yang Allah titipkan kepada kita. Ya? Hayati oleh kita semua. Ini yang keenam. Nah, tidak akan bisa kita sampai mengerahkan segala ya, kemampuan kita dalam mencari ridha Allah kecuali ya, setelah iman kita, keyakinan kita kuat. Nah, maka harus kuatkan terus iman ini. Al-Imam Al-Haddad radhiyallahu taala anhu lalu mengatakan wa 'alal jumlah dah. Akhir kata kata beliau, jumlah jamleh nah cek urang mah 'alal jumlah itu. Kan? Wa 'alal jumlah, kan? Pokoknya kata beliau fal yaqinu aslun, keyakinan itu pokok. Dan wasairul maqamati asy-syarifati wal akhlaqi al mahmudati wal a'mali as-salihati min furu'ihi wa thamaratihi. Sementara seluruh kedudukan-kedudukan yang mulia, maqam-maqam yang agung, dan akhlak-akhlak yang terpuji, dan amal-amal soleh, tuh, ingat, itu semua adalah bagian daripada cabang-cabangnya keyakinan, dan bagian daripada buah-buahnya keyakinan yang sempurna. Wal akhlaqu wal a'malu tabi'atun lil yaqini quwwatan wa dha'fan. Seluruh akhlak yang mulia, semua amal-amal saleh, ya, Bani Adam itu semua mengikuti keyakinannya. Baik, ya. Kuatnya keyakinan mau oleh kita wasihatan wasakoman, dan sehatnya keyakinan dan sakitnya keyakinan kita, keimanan kita, paham ya, nanti akan berpengaruh kepada akhlak, akan berpengaruh kepada amal yang kita lakukan. Kalau keyakinan kita sempurna, al-akhlakul karimah akan muncul ya, sebagai buahnya. Amal-amal soleh akan memenuhi hidup kita, jasmani kita dan batiniah kita, penuh dengan amal soleh, penuh dengan al-akhlakul karimah. Ketika keyakinan ini lemah, ketika keyakinan ini sakit, pahami, maka akan lahirlah apa buahnya juga, apa buahnya, akhlak-akhlak yang bejat akan timbul. Dan akhlak-akhlak yang tercela akan timbul. Walaupun kita pakai sorban, walaupun kita pakai gamis, pegang tasbih, hafal Quran, hafal hadis, tetap ketika keyakinan ini belum sempurna, akhlak yang tercela suatu saat akan muncul. Pemikiran-pemikiran yang tidak baik, niat-niat yang buruk, ucapan-ucapan lisan yang busuk akan muncul, perbuatan-perbuatan zalim kepada sesama akan muncul, keberanian meninggalkan yang wajib saja akan muncul, keberanian melakukan yang haram akan muncul. Walaupun ini dikata seorang alim, walaupun ini dikata seorang hafidh Quran dan hadis, walaupun ini orang kan sudah memiliki majlis, memiliki umat yang banyak, mustami yang banyak, ingat, itu semua tidak menjamin yakin itu bisa sempurna. Ketika keyakinan tidak sempurna, keyakinan lemah, keyakinan sakit, tetap ditahan-tahan juga akan muncul satu saat jati dirinya,
Sebetulnya keyakinan saya ini kan lemah, gitu kan? Tetap akan muncul, jaga, tahan-tahan, jangan sampai kita mengucapkan, melakukan, atau timbul perasaan-perasaan, pemikiran, niat yang buruk, tetap akan muncul. Kalau keyakinan kita tidak disembuhkan dulu, kalau keyakinan kita tidak disempurnakan dulu, karena keyakinan adalah aslun pokok. Nanti semua perbuatan dan akhlak yang nampak ya, di jasad dan akhlak dalam hati kita, semuanya merupakan cabangnya, merupakan buahnya. Kita tidak akan bisa membersihkan, memotong cabangnya sementara akarnya masih hidup, malah akarnya disiram, kan? Fahami? Akarnya apa? Akarnya adalah keyakinan. Ketika keyakinan akarnya sempurna, nah, akan lahir cabang-cabang, batang-batang yang indah, yang bagus. Ketika keyakinan ini sakit, kan? Akarnya berpenyakit, kan? Ingat, akarnya ini lemah, maka tidak akan tumbuh kecuali yang buruk-buruk. Akhlak yang buruk, amal yang buruk, perbuatan yang buruk. Maka tartiban di dalam mendidik diri kita sendiri, juga dalam mendidik yang lain, mentarbiah, adalah mentarbiah keyakinan dulu yang merupakan pokok. Bagaimana keyakinan kita bisa sempurna? Ya? Allah, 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 Allah. Dan sebelum kita mentarbiah yang lain, tarbiahlah keyakinan kita agar keyakinan kita sempurna. Semoga Allah memberikan kesempurnaan keyakinan, kesehatan keyakinan kita semuanya. Qala Luqman al-Hakim alaihi salam, telah berkata Sayyidina Luqman al-Hakim alaihi salam, beliau berkata, la yustata'u al-amalu illa bil yakin. Tidak akan dikasih kita kemampuan oleh Allah untuk bisa melakukan amal soleh kecuali dengan yakin. Ketika yakin ini tuh lemah, sakit, apalagi tidak ada keyakinan, akan berat sholat, akan berat melakukan yang wajib, bagaimana dengan melakukan yang sunnah, dan akan enteng dengan melakukan yang haram, apalagi melakukan yang makruh. Ketika keyakinan kita ini lemah, apalagi kalau tidak ada keyakinan, maka tidak akan mampu, kata Sayyidina Luqman al-Hakim alaihissalam radhiyallahu la yustata'ul amal illa bil yakin. Tidak akan dikasih kemampuan untuk melakukan amal soleh kecuali apa? Dengan keyakinan. Jadi keyakinan dulu yang harus ditanamkan. Oleh sebab itulah Al-Imam Sahibuz Zubad ya, beliau berkata, awal wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Pelajaran yang paling pertama yang harus tanamkan kepada diri kita, hati kita. Dan pelajaran yang paling pertama yang harus ditanamkan di istri kita, di anak-anak kita, di murid-murid kita, ma'rifatul ilah bistiqani, mengenal Allah seyakin yakinnya. Dan mengenal Allah seyakin yakinnya, bukan memaksa anak sholat, bukan memaksa anak puasa, kan? Bukan memaksa anak melakukan amal soleh, menjauhi yang haram. Lah, karena walaupun anak kita mampu melakukannya atas dasar perintah karena takut, atau mungkin karena ada fulus, nanti dikasih hadiah, nanti ada rayuan, kan? Fahami? Nanti dasarnya seperti itu. Selama ada rayuan, selama ada tekanan, dia bisa melakukan kebaikan dan dia ya, tidak melakukan keburukan. Dasarnya apa? Karena tekanan. Dasarnya apa? Karena rayuan. Dan tidak akan bisa ikhlas karena Allah. Kenapa? Karena keyakinannya kepada Allah Jalla Jalaluhu wahda belum tumbuh sempurna. Bagaimana mungkin bisa karena Allah? Akhirnya segera karena fulus.
Mau melakukan ibadah kebaikan karena fulus, enggak ada fulus, mampus. Ya kan? Saya mau sholat tapi fulus, saya mau ngaji tapi fulus, gitu kan? Saya mau saum tapi fulus dan sebagainya. Harus selalu pakai fulus lah. Berat bagi kita sebagai guru, sebagai orang tua kalau mendidik anak, kalau gitu kan dasarnya adalah fulus, dasarnya adalah rayuan atau tekanan. Kalau dengan tekanan kita pusing, nanti stres. Siang dan malam nyuruh sholat, gak ada habisnya, marah-marah, akhirnya kita gila, akhirnya kita stres, masuk rumah sakit jantung. Kenapa? Kerjaannya siang malam terus marah-marah kepada anak-anaknya. Kenapa? Anaknya gak mau sholat. Kenapa? Anaknya gak mau ngaji. Kenapa? Anaknya berani melakukan maksiat dan sebagainya. Barangkali ada salah di dalam tarbiyah Anda. Apa yang salah? Salah, coba, salah tertib. Salah tertib bagaimana? Bukan salah Anda mengajar anak-anak Anda sholat, saum dan sebagainya, atau mengajarkan agar menjauhi maksiat. Bukan salah itu. Yang salah cuma tertibnya saja. Apa salah tertib? Yang pertama, ada dua salah dalam tertib. Satu, mungkinkah Anda tidak mentarbiyah hati Anda dulu, keyakinan Anda dulu, lalu Anda mendahulukan tarbiyah yang lain. Ini salah tertib yang pertama. Salah tertib yang kedua, boleh jadi Anda tidak mentarbiyah keyakinan anak-anak Anda terlebih dahulu, hingga dia mengenal Tuhannya, mengenal Rasulnya, hingga tumbuh kecintaan, kerinduan kepada Tuhannya dan kepada Rasulnya. Takzim, taat kepada Tuhannya, kepada Rasul, sehingga Anda tidak akan capek. Mungkin mengingatkan sedikit, hanya sedikit-sedikit saja, tapi Anda tidak akan capek. Ya, sekarang waktunya sholat, oh iya Pak. Dia akan, Masya Allah, dibimbing dengan keyakinannya sendiri kepada Tuhannya, kepada Rasulnya. Ya, sehingga dia akan meninggalkan segala yang diharamkan, tanpa kita harus main fulus. Tanpa kita harus main rayuan, tanpa kita harus apa? Harus bikin tekanan-tekanan. Masya Allah. Lihatlah tarbiyahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada ahlul baitnya. Lihatlah tarbiyahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada para sahabatnya, hingga ahlul baitnya dan para sahabatnya. Masya Allah, berani mengorbankan segala sesuatunya demi Allah dan Rasulnya, tanpa ada iming-iming dari Nabi, tanpa ada tekanan dari Nabi. Lah, hatta yang masuk Islam sekalipun datang aturan dari Allah yang tegas, la ikraha fiddin, wahai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wahai hamba-hambaku mukminin mukminat, tidak boleh ada paksaan kepada orang lain di dalam masuk kepada agama Islam. Tidak boleh ada paksaan. Ingat, tidak boleh ada paksaan. Artinya di dalam dakwah, kan? Mengajak yang lain untuk beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi Muhammad SAW, untuk masuk kepada ajaran Islam yang agung, tidak dengan iming-iming fulus, dan tidak dengan tekanan-tekanan sedikit pun. Tekan nih orang agar dia mau masuk Islam, lah tidak boleh. Rayu ini agar dia masuk Islam dengan duang dan sebagainya, jangan. Jangan, tapi dengan cara apa? Dengan cara kita mengenalkan hatinya kepada Allah. Kan? Dengan dua cara. Apa? Satu, dengan uswah hasanah kita. Kedua, dengan mau'idzah hasanah kita. Satu, dengan uswah hasanah kita. Jadi kitanya dulu yang sudah memiliki uswah hasanah, menjalankan uswah hasanah, sehingga yang lain melihat ajaran Allah, ajaran Nabi SAW yang agung, ajaran Islam yang agung itu, melihat buktinya dari apa? Dari uswah hasanah, suri teladan kita yang baik. Bukan dari ucapan kita yang baik, ketika mereka melihat akhlak kita, perilaku kita, malah mereka menemukan
kejanggalan. Mereka menemukan ada yang bertolak belakang dalam diri kita sebagai da'i, apa antara uswah hasanah dengan mau'idhoh hasanah kita. Uswah hasanahnya tidak ada, mau'idhoh hasanahnya ada, terus aja ceramah Quran hadis dan sebagainya, sementara uswah hasanahnya tidak ada. Itulah yang menjadi sebab tidak lakunya dakwah kepada anak sendiri, kepada keluarga sendiri. Kenapa? Karena ada berbenturan antara mau'idhoh hasanah dengan uswah hasanahnya tidak ada, mau'idhoh hasanahnya ada, terus menyuruh kebaikan kepada anak, tapi memberi contoh kebaikan kepada anak tidak. Akhirnya tidak laku, betul kan? Akhirnya dijebian, akhirnya diledek sama istrinya sendiri, diledek sama anaknya sendiri, diledek sama tetangganya sendiri. Ah, lu bisa aja ngomong begitu sama orang lain, sama gua. Lu sendiri kok, dan melakukan kesalahan tidak sesuai dengan apa yang lu nasihatkan, gitu kan? Dan uswah hasanah muqaddamah alal mau'idhatil hasanah. Bahwa al-uswatul hasanah, uswah hasanah harus didahulukan ketimbang mau'idhoh hasanah. Kalau mau'idhoh hasanah didahulukan, tetap tidak akan laku, akan menjadi wirang, cemoohan bagi kita semuanya, ya. Hayati oleh kita semua. Semoga Allah menganugerahkan uswah hasanah dan mau'idhoh hasanah dalam diri kita, zahiran wa batina, dan juga keluarga kita, dan juga seluruh mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat. Lalu Sayyidina Luqman al-Hakim alaihissalam, beliau berkata lagi, wala ya'malul abdu illa biqadri yakini, dan seorang hamba Allah tidak mungkin dia bisa melakukan amal soleh kecuali dengan kadar niatnya. Kecuali dengan kadar niatnya, dan niat ini ditegakkan di atas keyakinannya. Jika keyakinannya sakit, keyakinannya lemah, bagaimana mungkin niatnya jadi bagus? Kalau niatnya tidak bagus, bagaimana mungkin lahir amal-amal yang soleh? Subhanallah. Wala yaksuru amaluhu hatta yanqusa yaqinuhu. Ingat. Dan tidak akan picik amalnya, kan? Tidak akan picik amalnya kecuali, kan? Karena kurangnya keyakinannya. Amin. Ya? Atau wala yuqassiru amaluhu, tidak akan ceroboh amalnya. Ingat. Bisa wala yaksuru, bisa wala yuqassiru. Taksir, apa taksir? Ceroboh. Dan dia tidak akan ceroboh dalam amalnya kecuali dikarenakan kurang keyakinannya. Walihada, kata Imam Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, walihada, dan karena inilah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-yaqinu al-imanu kulluh, keyakinan itu adalah keimanan seutuhnya. Keyakinan itu adalah keimanan seutuhnya. Kan? Kalau iman ini sudah utuh dalam seluruh sendinya, jadilah yakin. Kalau keimanan belum utuh seluruh sendinya, tidak akan jadi keyakinan. Faham? Faham? Allah. Wa ahlul imani fil yaqini ala thalathi darajatin, al-ula wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan kalimat ini manfaat khususnya bagi kita semuanya dan bagi seluruh muslimin muslimat, mu'minin mu'minat. Semoga Allah memberikan hidayah dan taufiknya kepada kita dan kepada semua mu'minin mu'minat, muslimin muslimat, dan semoga Allah menyempurnakan hidayahnya
menyempurnakan taufiknya kepada kita semua dan kepada orang-orang yang kita sayangi dan yang menyayangi kita, orang-orang yang kita cintai dan yang mencintai kita, juga kepada semua mukminin mukminat, muslimin muslimat. Dan semoga Allah memberikan hidayah kepada Islam, kepada iman, kepada siapapun orang-orang dan bangsa jin yang belum mendapatkan hidayah, belum mendapatkan rizki iman Islam dari Allah Jalla Jalal Wahdah, bijahin Nabi Sayyidina Mulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa bi sirri asraril Fatiha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi